Bore da. Ia, bore da, dim pnawn da. Chwarter I 12 ydi a fore di Sul. A dwi ddim yn yng ngwely. Dwi'n heddiw medal, dwi'n meddwl. Ond, croeso lose back. O, helo fanna. Cwestiwn heddiw ydi, pwy da chi'n debyg iddo fo ar ran celebs? Dwi'n debyg I Mozart, yn amlwg. Eraill, pa celeb wyt ti'n debyg iddo fo? Celeb? Ie. Mae lot o bobl yn dweud bod fi'n debyg I cricedwr sy'n chwarae Lloegr nhw Alistair Cook. Dwi'n nhw'n celeb? Neu ella rheolwr yr Eidal, Nick Mallet, dwi'n dweud hynny, ond ran celeb. Mark Philippoussis, oedd yn chwarae tennis y talwm, dwi'n allan fi'n debyg iddo fo. Wel, dwi'n debyg iawn i'r boi na sy'n coginio ar uned 5, Geth Thomas, ti'n efo. Maen nhw'n deud bod fi'n ofnadwy o... Wel, mae o'n un o'r celebs mwyaf Cymru. O'n I arfer edrych fel Hermione o Harry Potter fan o'n I fach. Dim ragor. Ond erbyn hyn, yr person mae pobl wedi gweud yw Martin McCutcheon. So, beth ti'n meddwl o'r bwyd? Oedd yn iawn, dwi'n cael gwell, dwi'n cael gwaith. Manda Pedro Thomas, sut wyt ti? O, fi'n da iawn, diolch. Sut I ti? Dwi'n iawn, diolch. Hyn i'n ddechrau ffab heddiw. O, diolch yn fawr. Sbiwch ar y boots ma. Ti'n jydge nos ymlaen? Reit, ti yn edrych yn ffab. Oes unrhyw tips I fi ar sydd I edrych mor ffab ar ti? Ti'n edrych yn ffab beth bynnag. Ti'n eisiau unrhyw fath o dips yn y ti? O'n I ddim yn crafu'n fanna, ond diolch yn fawr. O, sa'n gwybod, jyst bod yn hapus fi'n credu'r peth bwysica. Ti'n cracio wyau amlwg am dy wallt am byd? Dim byd ffyla. So, I'm bita bwyd wedi cael ei brosesu yn aml iawn, a fi yn bita'n iach, a fi'n cadw'n heini, efyd lot o ddŵr, ond hapus a joio'r peth bwysica fi'n credu. Da iawn. Sut di hwn? Di hwn, ydi gyfrifod o fri? Sut ti'n dweud? Ti'n iawn? Diolch yn dŵr. Reit, ti di gwybod y hyn oed? Do, fi ydw i. Mae pawb ydw i. Reit, Cai, yn ôl dy ffrindiau, pa celeb wyt ti'n debyg iddo fo? Wel, dwi'n meddwl beth I enw fo, de. A dwi'n meddwl bod fi'n debyg iawn iddo fo. Ond y dyn sy'n gwneud y tywydd ar Esbydrec. Elfed Davies. Pwy? Charlotte Church, mae'n debyg. Pryd o... Dim nawr. Mae fe'n rhywbeth maen nhw'n parhau I ddweud achos maen nhw'n gwybod bod e'n wyndo fi lan, ti'n meddwl. Cofio di oedd Charlotte Church yn edrych fel na. Dyna fel oedd hi'n edrych. Mae rhywun wedi dweud o blaen, you don't half look like Jodie Foster. Jodie Foster? Ie, Silence on the Lambs. Ni ddim cofio ti fi fan. Na, yn go ffilmi. O fel arall, dwi'n debyg i'r ser mawr I gyd, so. Ie. Sandra Bullock, Cameron Diaz. Angela Jolie. Julia Roberts, Angela Jolie. Gyd. Ti yn athlet o gynnar, dwt? Ynddo. Wyt ti'n gwybod y rhaglen? Wyt ti'n glyfrach na plentyn 10 mlwydd oed? Ia, na, dwi ddim. Dwi ti ddim? O, da ni'n di chwarae fo efo ti, wan. Reit ta, I ddechrau, hanes. Yn pa flwyddyn oedd Battle of Hastings? 1066. Da. Be am, yn pa flwyddyn gyfodd y tai senedd i'r dan Vita Folk? 1354. Na, ci. 1605. A, yn pa flwyddyn ganwyd Pidem Bowen Phillips? Pwy? Fe fod y rhaglen llawn hwyl, cyffro a comediwyr. Ond ddau nos nesaf, tan hynny, tra! Pa celeb ti'n debyg iddo fo? O! Davina McCall. Ia? So dwi wastad eisiau bod yn Davina. So, same. Big Brother House, this is Davina.